Sithabathe eli thuba ke sibulise kubabukeli nabathandi beCaps Podcast. Ingase nje xa ndivula namhlanje ndithi eyi, ezibuhlungu ngokwenene azipheli, kodwa ke ithemba kuthiwa liyaphilisa. Ithemba nangona linokudanisa nje kodwa liyaphilisa. Namhlanje siphethe umba othanda noko uba nobuzaza nakwabo ke bantliziyo zibuthathaka. Siye sitsho ke sithi ze niphephise, nive, nifunde kweli bali siza nalo namhlanje. Ngumakhaya kaMalila ke lo, the only nceku apha eSouth Africa engenamanyala. Ndisinsiwe, ndiyamthanda kakhulu Yesu, inkosikazi yam iyi-one. Ndithabathe eli thuba ke ndinibulise kwakhona. Yazi ndikhe ndithi xa ndizicingela nam ndizibuze uba inoba kunganjani xa kusithiwa abantwana bam sele ndibazi kuthiwa ayingobam. Kufike umntu othi hayi, lo mntana ayingowakho, nanku umntanakho, lo umphetheyo ngowam. Size naloo nto namhlanje, ingase nje nisondele, niphulaphule, nibukele, share and like the page. Siphaa kwiCaps Events kuFacebook, sikule podcast ke, the only successful podcast apha eMthatha, Caps Events Podcast. Siyabulisa ke kakhulu. Ndiniphethele usisi apha namhlanje. Sisi wam, kunjani? Molweni dala, siyaphila khona, unjani? Hayi, siyaphila, siyaphila, sikhohlela siginya, sichama sivuthulula, akho nto. Sisi wam, khawuke usixelele nje ngawe, ungubani, ungowaphi, uzalwa phi? Oh, okay, then mandibulele ndiphinde ndibulise nakubalandeli beCaps Events Podcast. Igama lam ndinguInam wakwaNcoyini. Ndiyazalwa ke eMthatha. Kwilali ekuthiwa kukuMbuzwana kwaTiti, kodwa ke nditshatele kwaNcoyini. Ndisindisiwe, ndiyamthanda kakhulu Yesu. Ah, Nkosi uJesu. Hayi, kodwa akasiza kuzoshumayela bazalwane. Amen. Okay. So nditshatele ke ePort St Johns eMampondweni. Nditshate neMpondo. Enkosi. Okay, sisi wam. Hey, hayi mana ndifuni sibe silibazisa wena sisi wam. Ndifuna siye ngqo apho kufele khona ithole. Apha siva isithwakumbe. Sike sabona notata uMajola ethetha ngaso kumakhasi onxibelelwano yento yobana utshintshelwe umntwana esibhedlele. Wathi sewuhleli naye iinyanga ezivisayo, wava into yobana ubana kuthiwa ayingowakho lo mntana. Ndifuna nje ukundiqala undise phaa ngemva, ngoba ke kukho ke le sayensi yabantu abangoomama, le sayensi yesiXhosa ethi uqala ukubhonda naye umntana esesesuswini. Khawusibalisele nje ngeli xesha ukhulelweyo lo mntana, like what were your expectations njengomntu otshatileyo ke olindele umntwana? Like ubuziva njani ngeli xesha ukhulelweyo? Bezithini ii-expectations zakho, ubulindele ntoni? Oh, okay, tata, mandibulele. Okokuqala, andifuni uphosisa, ndandonwabile xa ndandifumanisa into yobana ndikhulelwe. Uyaqaphela ke into yobana ke umntwana lo ibingowokuqala. Nditshatile. So ke ngoku bendi-excited. Ndaya ke kwi-scan. As uba iinyanga ziye zihamba ke ngexa ndisakhulelweyo. Wakhonfema kugqirha into yobana umntwana yintombazana. Hayi ke ndavuya ke nyhani ke, because ke ndandivele ndifuna umntana oyintombazana. Okay ke, so ndarayithi nje during i-pregnancy lena, qha yayinye nje into eyayindihlupha ke, yaba yi-pain yayiba lapha ezantsi kwebele. But wathi ke ugqirha endandiye kuye, it's because umntana mde, so ayonto efuna ndizikhathaze ngayo. So nje kwakurayithi, ndandonwabile. Yonke into nje yayirayithi, sonwabile ekhayeni. Okay, now masike siye kulaa mini ngoku uyalunywa, ubheke esibhedlele. Showcase excitement yakho ngoku yayisele ibuphakama, ngoba ngoku uyobona umntwana wakho that you so anticipated. So ngeli xesha ufikayo esibhedlele, nje khawudescribe le meko yobumntwana ngoku kusithiwa nanku uyambeleka. Ingaba lo mntana nyhani ke waye wathathwa wabekwa phezu kwakho njengesiqhelo? Waziva njani ngawo wonke lo mzuzu? Waye wambona okanye uqabuke sele kudala kuthi ubelekile, okanye ngalo lonke eli xesha ubelekayo uvulile nje amehlo akho? Khawusithathe nje through yonke laa process yokubeleka kwakho nokuqala kwakho ukumbona umntana nje ngamehlo akho. Oh, okay, then no, mandibulele. Mandiqale apha. Ndilunywe kunge-3 ka-Agasti ebusuku. BendisePort St Johns ke. So ndilunywe nge-3 ka-Agasti ebusuku. We called i-ambulance, yafika yazondilanda, then yandithatha ke yandisa ke esibhedlele. Khona apha ePort St Johns. Nyhani ke ndafika ke esibhedlele, ndenziwa ke into ezenziwayo, laa nto yofakwa emabhantini nayo yonke loo nto. Then kwathiwa mandibe ndihamba ndiyohlala kwiwodi enabanye abantu abalunywayo. Nyhani ke ndafika ndahlala. Bathe ke ngeli xesha ndihamba into yobana ze kuthi xa ndiva ngathi kukhona into ethi mandiphushe, ndize ndizobaxelela into yobana kukho into ethi mandiphushe. Nyhani ke akwabinamsebenzi, nyhani yafika le pain ithi mandiphushe, okanye le nto ithi mandiphushe. Yafika nyhani, ndaya kubo ndabaxelela uba nesi kuthi mandiphushe ngoku. Wathi unesi into yokuqala ke eyenzekayo, wathi mandibuye umva. So nyhani ke ndaphinda ndabuyela ewodini futhi. So bathe besova ke into yobana ingathi ndiyaphusha apha ebhedini, baza ke bazondilanda ke. Ndabe sendifika ke ngoku phayana ewodini le kubelekelwa kuyo. Ndabe ndim ndedwa elaa xesha, nge-4 ekuseni. Ndafika ke nyhani ndabeleka immediately ndifika phayana, wathathwa ke nyhani umntana, ndamboniswa na umntana wakho sisi yintombazana. Bamthatha ke bambeka ke esifubeni, zenziwa ke ezaa nto zenziwayo. Waphinde wathatha umntwana wayofakwa kulaa woma yakhona le imgcine eshushu umntwana phayana. Wathathwa ke wayofakwa phayana. Ndabe mna ndi-excited because okokuqala nawuphi na umntu ongumama okhulelweyo inye into ayithandazelayo uba ingase aphume esibhedlele umntanakhe ephilile, abeleke umntana ophilileyo. So mna ndandivuya, ndandonwabile uba ndibelekile, ndimbelekile umntwana uphilile, nanku ndiyambona. Enkosi. Wabekwa ke ngoku umntana apha kuwe esifubeni. Uziva njani ngawo wonke lo mzuzu? Ndiyayiqonda kona fanuba kubuhlungu, but ngeli xesha abekwayo apha kuwe esifubeni uziva njani ngeli xesha? Andifuni ukuphosisa, ndandonwabile kakhulu ke futhi to a point that ndandivuyela le nto bendikhe ndayichaza before, into yobana ndandivuyela into yobana ndimbelekile uphilile. Nanku ndiyamva uyakhala, nanku lapha esifubeni kum, ndambrasha apha ngaphezulu ngokungathi uzawuthula kodwa akazuthula, ndambrasha ndabe ndonwabile. So ndandi-excited shem, andifuni ukuphosisa, ndandonwabile kakhulu futhi. Then ngeli xesha ke umntana xa ethathwa eyobekwa phaa kule woma, ebekwa phaa ecaleni, liye lifike ixesha loba ke ngoku makabuyiselwe kumama okanye kumama aye kuye ayomncancisa xa umntana mhlawumbi enezo ngxaki ze-complications zoba angakwazi uziswa kumama. Waziswa nini umntana kuwe uba makazoncanca? Ngeli xesha umntana aziswa kuwe uba makazoncanca, ingaba lo mntana wambonayo ngulo mntwana wawumbona ngeli xesha okanye wawusowubona omnye umntana ngoku? Khawusitake through ngalaa mzuzu umntana aziswa kuwe uba ezoncancisa. Oh, okay. Mandiqale apha. Ndithe ugqiba kwam ubeleka nyhani, wabeka umntwana kum, baphinde wathathwa ke wasuka kwiwoma, kwenziwa ke yonke iprocess eye yenziwe after umntu egqiba ubeleko. Emveni koko kwathiwa mandihambe ndiyohlamba. Ndahamba ke nyhani, ndayohlamba. Xa ndibuya uyohlamba, okokuqala ngexesha ndibelekayo mna ndibeleke ngo-4 imizuzu iyi-28 ekuseni. Nge-4 ka-Agasti 2024. Ngeli xesha ndibelekayo, ndibeleka indim ndodwa ewodini obelekayo, kungekho omnye umntu owayebeleka ngalaa mzuzu okanye ngelaa xesha mna ndandibeleka. So kulaa room yayinguwe wedwa? Yayindim ndedwa namanesi ayebelekisa. So ke ngoku ndahamba ke nyhani ndayohlamba. Xa ndibuya uyohlamba, ndibuya sekukhona omnye umntu okhoyo kwenye ibhedi esecaleni kwale mna bendibelekela kuyo, osele ebelekile kwayena. Ngexesha mna ndisuka ohlamba, ndifika sendibuzwa ke ngoku ngunesi into yobana kanti ikhala. Nyhani ke babe abantwana bekhona ngoku bebabini kule woma. Ngeli xesha ubuyohlamba umntana ebesemnye phaa? Ebeseyi-one, ibingulo wam ndedwa. Kuyacaca ke into yobana ndithe after ndiphumile kwabe sekungena omnye uyobeleka, wafika naye wabeleka immediately efika. Then ke ngoku after ke ngoku ndibuyile ke ngoku ubuza uba inam uhleli phi umntana ekhala. Nyhani ke ndafika ke ndamnikwa umntana ngunesi, ndamncancisa. Mna andifuni ukuphosisa, zange ndiqaphele into yoba mhlawumbi lo mntana ndimnikwayo akunguyanga lo bendimbeleka ngoku. Because Into endandiyazi, umntana endimbelekileyo yintombazana, naloo ndimnikayo yintombazana, and ubhalwe igama lika-Inam Ncoyini apha esihlahleni. So yeyona nto eyandenza ndaqiniseka uba no, ngumntana wam lo, because yintombazana and ubhalwe igama lam. Okay, masikhe ke ngoku singene ngqo ke ngoku kule meko yoba ingaba ngokwenene ke ngolo mntana, njengoba ngosesilapha kule meko, lo mntana wawumnika uba mncancise, yayiseyingulo mntana ongengowakho okanye yayingulo wakho ke ngoku nyhani? Kwakungulo mntana ungengowam, ngoba uba ndikhumbula kakuhle, after ndimnikiwe uba ndimncancise, ndaye ndasose ndahamba naye, zange ndiphinde ndimnikezele emntwini. Ndaye ndasose ndahamba naye ndayohlala kule wodi inabanye oomama basele bebelekile kakade. Ndafika ndayohlala phaa, ndafika umntana ndamncancisa, ndamfota umntana, ndithumela koodadobawo, ndithumela ekhaya, i-excitement nje, like ndonwabile uba nanku umntana ukhona ngoku, ndafota. But ke ngoku into endayiqaphelayo ngeli xesha ke ngoku sendifikile ke ngoku phaa ewodini, xa ndimvula umntana, heyi, lo mntana lona unento engathi ngumnwe apha, bathi lichakatha ke ngapha emampondweni, andazi uba ke kuthiwe yintoni, mna ndandiqala uyibona. Lo mnwe Unento engathi engathi ngowe-6 ne? Yes, unento engathi ngumnwe apha we-6, but ayonto Ayingomnwe. inethambo, ayingomnwe oqinileyo, yinto nje engathi ngumnwe ejingayo, yes. So ndiyifote ke nyhani, ndithi, hey, lo mntana unale nto. Hayi ke, izothi ke ngoku i-comment, oh, izothi i-comment kasisi athi into yobana hayi, uthi uma, andazi noba yayingutatakhe nalo wayekhe wanayo nale nto, kodwa something like that. Andiqonda uba hayi ke, uba ke Nguye. into eyayikhe yenzeka, hayi ke akalahlekanga mos. Yinto esefemelini mos lena. Yiba ngeli xesha yona ubuza le nto wawunedawuthi okanye wayibuza nje? Ndandiyibuza nje because ekhaya akekho, ekhaya apho ndizalwa khona akekho umntu onayo. Okay. Alright, sisi wam, khawukutsho ke ngoku le nto yomntwana uba uswaphekile, njengoba sowumfota ngoku, umncancisa, uqhayisa ngaye kanti ayingowakho, le nto yenzeke njani wena xa uyicinga? Ngoba umntwana mos ufakwa itag immediately ephuma kumama, before ayofakwa kuwoma, itag sele nayo already. So yintoni eyenzekileyo mhlawumbi wena ke nomama womntwana lona ungomnye, xa sele nithetha nobabini, nicinga uba inobana izitya zibhidene phi? Kwi-meeting yethu yokuqala esaba nayo, nendandiqala ke umbona umntana ke, lo ongowam. Kwi-meeting yethu yokuqala waye wayicacisa omnye wam into yokokubana, ngexesha ebebeleka yena wava unesi ethetha esithi into yobana umntanakhe unechakatha. So ke ngoku uthe yena ke ngoku xa esefumana umntana ke ngoku, lo mntana amfumanayo umfumana engenayo le nto bekuthiwe unayo, and lo mntana amfumanayo ufumana umntana oneeteksi eziyi-2, unethege lapha esihlahleni ebhalwe Inam Ncoyini, then abe nethege esenyaweni ebhalwe igama lomnye umama lo kwelinye icala. So yayinto ke ngoku emenza ubana ke ngoku abe nomibuzo ke ngoku uba njani kodwa wam umntana bekuthiwe unechakatha, and ke ngoku lo mntana ndimnikwayo uneeteksi eziyi-2. Wahamba wayobuza kunesi, wathi nesi, lo mntana ndimnikiweyo akunguye umntana wam. Ma kancinci, ngeli xesha abuzayo ubana lo mntwana akusinguye wakhe, usesesibhedlele elo xesha ndithi? Yes, usesesibhedlele. Wena inoba uselapho elo xesha? Nam ndisesesibhedlele. Sibeleke nge-4 sobabini, mna ndaphuma nge-5, but yena ingathi kuthiwa waphuma, in fact uthi waphuma, andisekho sure uba waphuma ngantoni idate, kodwa wahlala because waye akabikho right ngexesha sesibhedlele. Yes. Ungabikho right ke laa nto uba iswekile naye zibe phezulu okanye i-pressure. No, no, not iswekile, i-pressure, yes, i-pressure ibe phezulu. So ke ngoku uthe after ke ngoku eyile ke ngoku unesi, wayo-enquirisha ngale nto ayibonayo emntwaneni uba hayi, umntana wam bekuthiwe unechakatha and lo mntana ndimnikwayo uneeteksi eziyi-2. Yathi impendulo kanesi kuye, awumboni na into yobana lo mntana uyafana nawe? Unobuso oburawundi mos lo mntana, nobakho ubuso oburawundi. Wathi, so ufuna ungcolisa igama lesibhedlele wena? Hayibo. So wajika ke ngoba kaloku uphoxiwe, wajika wayohlala nomntwana. Ngeli xesha yonke le nto yenzekayo usephakathi kweendonga zesibhedlele nawe, naye ulapha esibhedlele, but yena uvile because wena uthe nangoku uncancisayo awubonanga noba uyafana nalwa noba akafani, into oyibonayo qha ngumntana oyintombazana. Wawuzoqala uvuleka emehlweni uba wayenothi gqi eyinkwenkwe, ngoku uthi gqi eyintombazana, naluba umbonile yintombazana, but yena waqaphela into ethi bekuthiwe umntanam unento elapha but akanayo lo. Uthi oonesi bathini kuye xa eyobuza ngale nto? Bayambuza into yobana akamboni na yena uba lo mntana ufana naye, unobuso oburawundi kanjengobakhe na. Khona ufuna ungcolisa igama lesibhedlele na. Yho, baphulaphuli beKAPS Podcast, zimbi izinto ezenzeka eMzantsi Afrika. Kutsho ukuthi naphaa kwezi zibhedlele zethu isekhona le DNA yesiXhosa. Lo ve kujonga umntana kuthi ubuso burawundi kuthiwa ngowakho, ube wena ualetha oonesi ubana there might be a possible mistake ngoba uvile. So oonesi bayineglecta kwasekuqaleni le nto, bengakhange babe baya ebunzulwini bokuyijonga. Sisi wam, masike siye ke ngoku. Waphuma esibhedlele nomyeni, niyavuya ninomntwana, kanti uze nelahle, uze nelahle. Nifikelala ekuyazini njani le nto yoba lo mntana engoweni? Niyive njani? Niyiva phi? Niyiva ngabani? Okay, ndicela ubuyele umva kancinci. Okay. Njengoba ndibelekile ngale 4 ka-Agasti esibhedlele, ndaphuma nge-5. Ngalaa mini ndiphuma ngayo ke ngoku nge-5, kuziswa ke ngoku ileta phayana, ndizathi yileta ke, kodwa liphepha ubhala i-complaint yakho. So ndabhala ke kule complaint ndincoma noncoma uba hayi ndiyancoma shem, ukudla kwabo kurayithi, akunanto, but ii-toilets azirayithanga, and andikhange ndiyithande indlela endiye ndaphatheka ngayo ufika kwam. In fact ngeli xesha bendizawubeleka ngalo, nanjengoko benditsho into yobana ndithe xa bendizawubeleka ndaya kubo ndayotsho uba kukho into ethi mandiphushe ngoku, bathi bona hayi jika. Ndajika nyhani. Xa sendifika ngapha ewodini kule inabanye oomama abalunywayo, ndafika ndaphusha ebhedini. Then babe sebesiza ke ngoku bazondilanda since besiva uba kukhona umntu ophushayo. Ndithe ndifika immediately phayana ndafika ndabeleka, zange ndigqibe ne-5 minutes ndifikile phaa, ndafika ndabeleka. Into ethetha ukuthi ke ngoku nge ndandibelekele kulaa bhedi Kuba and kungekho bakujika. nesi ozondincedisa ngokundibelekisa. So ndabhala ke loo nto kwi-complaint yam. So kuthe after ndiphumile esibhedlele I think it was i-14 or 17 August kwakulaa nyanga iyi-1, ndafowunelwa ke esibhedlele kuthiwa ndifowunelwe malunga ne-complaint yam endiyibhalileyo. Waxolisa kumntu ongubhuti owayendifowunele, waxolisa. So ke ngoku mandigqithe ke ngoku uba ndive njani ke ngoku into yobana ndiyazi njani into yobana Sisibhedlele kukho le esikweyiphi nto. idolophu esi? SisePort St Johns. Yes, sisePort St Johns. So ke ngoku ndibuyile ePort St Johns, ndilapha eMthatha. Ndize emyenini, igoli yam nguMthatha. Ndibuyile ke ngoku ndize apha eMthatha ke ngoku apho umyeni asebenza khona. Besikade sihlele ePort St Johns for about 6 months nomntana. Yes, ingathi wayene-6 months ezayo. Wayene-6 months because ndibeleke ngo-Agasti, kwabe sekungo No, i-call ndiyireceive nge-30 kaJanuwari 2025. Umntana ebeneenyanga eziyi-5 ezokwenza eye-6. So nge-30 ndiyafumana ke ngoku i-call. Athi ke umntu ofowunayo ufowunwa engusibanibani wasesibhedlele esisePort St Johns esibe ndibelekela kuso. Endibuza ukuba kwenzeka ntoni ngemini endandiyobeleka ngaso. I mean ke endandiyobeleka ngayo. Nyhani ke nditsho ndibalise ke mna ke le nto yenzekayo phantsi ukubelekela ebhedini. Because mna ndazi yona yodwa. Oh, ngeli Athi xesha bakubuzayo, kuleli xesha bafuna ukubonisa uba umntana kukho ingxaki ngaye. Yes. Kungelo xesha. So ke ngoku abuze ke nyhani uba kwenzeka ntoni, ndichaze nyhani. Athi ndizofowunelwa ngomnye umntu. Nyhani ndiphinda ndifowunelwe ngomnye, afowune athi hayi ndiyi-official yakwa-health, kweli cala linokwenza nabantwana. Kwenzeka ntoni esibhedlele laa mini uyobeleka? Ndiphinde ndisithethe esi sitori kwakuye, but ndithi into yobana kwaxoliswa kodwa ndagqitha apho. So engqondweni yam ngeli xesha mna ndifowunelwayo ke ngoku, iske ingathi ke ngoku basalandelela laa nto yalaa complaint yam. Ndiqonda uba yeyi, ndiyoyika ke ngoku because andirhaleli ukuphelelwa abantu yimisebenzi ngenxa yaloo nto, because ke zange kude kwenzeke nto embi, kodwa phantse yaphantse ukwenzeka. So ke ngoku nyhani ke ndiyichaze le nto apha efowunini uba kwenzeka ntoni kule official yakwa-health. After ndiyichazile, ithi iyandicela emithingini. Impendulo yam ke ithi ndiyakuva, akukho ngxaki, andinangxaki nemithingi, kodwa ndicela ukuqale ndiyichaze apha endlini ngoba ke andihlali ndedwa apha endlini, so funeka ndiyazi, andizukwazi uvele ndithi ndiye emithingini. And umyeni wayengekho, wayeseSwaziland that time. So ke ngoku ndaqonda uba okay, ndizawulinda yena abuye, then tsho ndimxelele ke ngoku ngale nto yale call. Nyhani wabuya eSwaziland, I think wabuya but ekuqalekeni kukaJanuwari. Nyhani ke baphinda bamfowunela becela ke i-meeting lena. Yakhona ke nyhani i-meeting, okwavunyelwana uba i-meeting izobakho nge-5 kaFebruwari ngo-4 ixesha apha eMthatha eBoras Gcawu. So kulapho ke ngoku saxelelwa khona ngale nto. Make okokuqala ke sibiziwe, safika ke nyhani zikhona ke ii-officials zakwa-department, ndicinga uba babe yi-5. Yes, babe yi-5, then yandim, yangumyeni, yangumntwana. So nyhani ke yahlala le meeting, baphinda bandibuza kwa the same question ngosifikayo phayana uba kwenzeka ntoni esibhedlele ngalaa mini wayobeleka. Ndaphinda ndayibalisa futhi le nto. Bavele bathi ke ngoku no, masingabe siyigwegweleza le nto. Kuthiwa wena wathatha umntwana kungengowakho. Eyi, hayi ke ngoku aqalise ke umyeni alwe ke ngokubana, or abuze ke ngokubana kanti xa bebelekayo baye kuye kwenzeke njani, umntu uye azithathele umntwana okanye kuye kwenzeke njani. Babe sebeyichaza ke ngoku nabo. So wathi lungisani istatement senu because ngoku ngendlela eniyibeka ngayo nithi umntana umbile. Ngokungathi umntana wazithathela, ebezibelekisa, emveni koko umntana wazithathela, kanti ebebelekiswa ngabantu and umntana umnikwe ngabantu esandleni, akazithathelanga umntwana. Nyhani ke basilungisa ke istatement. So kungomhla ke ngoku esafumanisa ngayo ubana kukho le nto yenzekileyo, kwakunge-5 kaFebruwari 2025. Ngeli xesha niva le nto, niyiva niseBotas Gcawu, nibizelwe phaa zii-officials zika-health, andithi? Yes. Okay, now just nje briefly, bona njengoba benibiza bezonixelela ubana kukho le nto, bayitshilo bona uba bayive phi le nto kanjani? Because ke obviously there must have been something eyazi heads up kubo, ngoba nabo benganovele bayicinge nje ubana kukho umntana or kukho uswapho eyenzekileyo ebantwaneni. Ifike njani kwi-attention yabo le nto? Ngoba ndinento ethi bebesele bezama uyigqwetha ngeli xesha bathi wena uthathe umntana ongengowakho. Ifike njani kubo nje briefly? Oh, okay. Bathi xa beyithetha into yokokubana kufike enye ifemeli leya kwelaa cala, ibikhulisa nayo umntana ongengowayo. Ifikile esibhedlele izoripota le nto. Ngokwengxelo ke yefemeli, ithi ifemeli bathe umntana wabo xa ebuya esibhedlele esukobeleka, bamqaphela into yokokubana akekho rayithi. Ungumntu ohlala ezivalele and uyehla nasesiqwini. So bambuza ke ngoku uba kwenzeka ntoni. Wabe sechaza ke ngoku into yobana esibhedlele unikwe umntana ongengowakhe. And uthe xa eyobaxelela esibhedlele eyobuza kumanesi, amanesi avele amgwexa, athi makahambe, umntana ngumntanakhe lo, akamboni noba umntana ufana naye. Nyhani ke ifemeli yakhe ya-insista into yobana ke makwenziwe i-DNA. Nyhani ke baya ke kuloo gqirha wabo ke uprivate, bafika ke bayenza i-DNA, zaphuma ii-results after iinyanga ezintathu. After ziphumile ii-results, zaphuma zisithi ii-results nyhani umntana ayingowakhe. So ke ngoku bathe after kuphuma ezo results bazibona nabo, bakhawuleza ke ngoku baya esibhedlele. Yes. So isibhedlele naso siyazi ngoba ifemeli likwelaa cala iqala izenzele i-DNA yayo. Yatsho ke ngoku yabuyela ke ngoku esibhedlele uzotsho into yobana umntana wethu ukhulisa umntwana ongengowakhe, sicela kukhangelwe umntana ongoyena owethu. Yeah. Oh, okay. Makhe sizapha sisi wam. Kule meeting yokuqala Watyholwa ke ngoba uthatha umntana ongengowakho, lalwa igungqu lakho kwawineka. Ndifuna ke ngoku kundithatha undibeke. Ziye zathini ii-meetings ezilandelayo? Abantwana baye bafika nini in the picture? Ngeli xesha niqala uthetha ngabo abantwana babekhona? Then yathini inkqubo ubheka phambili? Abantwana bade babe bayatshintshwa ke, kwaye kwenzeka ntoni? Okay, ndikungcambazise nje kancinci. Okokuqala i-meeting esibe nayo yile yange-5 kaFebruwari, le besizoxelelwa ke thina. Ibingekho enye ifemeli ngexesha thina sizoxelelwa ngale nto. Ibisithi sodwa. Yes, thina bakwaNcwini, then enye ifemeli ibingekho. So ke ngoku bathi ke ngoku kulaa meeting yokuqala into yobana bacela kwenziwe i-DNA. Yathi ke mna, wathi umyeni into yobana akanangxaki yena, i-DNA ingenziwa. Ndathi kodwa mna ndiyaniva nithi nifuna ukwenza i-DNA, kodwa andikavumi, impendulo ndawubuya ndibuye nayo. Bathi ke ngoku hayi, sicela ke ngoku enye i-meeting esoba nayo ibe nge-11. Kuyacaca ke into yokubana ngeli xesha bazodibana nathi sebevele bebhukishile kakade i-date abazokwenza ngayo i-DNA bona bengu-health. So bebezonixelela basically. Bebezosixelela nje, like beyothini, bengazazosicela, bezosixelela qha uba ngemini ethile sizokwenza i-DNA. Uba thina safila njani ngaloo nto, savuma asavuma, bebengenangxaki naloo nto bona. So ke ngoku ngale yafika i-11 kaFebruwari. Ufika kwe-11 kwaFebruwari, sifika sesibizelwa kwesinye isibhedlele esikwalapha eMthatha, apha etawuni phakathi. Siyafika ke ngoku phayana, sifika sekukho amanesi angxamileyo, ungxamele utsala amagazi, ungxamele utsala amagazi. But ke ngelakhi ifemeli besisiyixelele. Afika ke nyhani indodakazi yam, yathi into yokubana akho DNA izokwenziwa apha. Okokuqala, uhealth akachazanga kuthi thina siyifemeli into okokubana kwenzeka ntoni. Thina sesiva ngabantwana uba kwenzeka ntoni. Uhealth uthe nengazazi osixelele uba aba bantwana bebeye bazibulala. Abe uhealth enze le nto eyithethe kubo, uba bebeye bayazibulala bebeyawuthini abantu bakwahealth. Yabe i-DNA ayenziwanga, kwavele kwayi-meeting ke ngolaa mini. Kwalapho siva khona uba kwenzeka ntoni, kwaqale kwathini, kwathini, kwathini. So ke ngoku kwaye kwenzeka njalo kwi-meeting yesibini ekhona. I-meeting yesithathu yayi-meeting eyayinge-17 kaFebruwari, apho iifemeli zazicelile into yobana zicela ukhe zifanise aba bantwana, i-DNA yasemakhaya ke. Oomakhulu NeyesiXhosa. Bamvule umntana, bamjonge iinto ezininzi. So nyhani ke kwafika ke imini yofanisa kwabantwana. Hayi, babefaniselwa ke ePort Saint Johns kwenye ikliniki ephayana. So yafika ke nyhani imini yokufaniswa kwabantwana. Laa mini leya yayi-emotional kakhulu. Abantwana sifikile nyhani ekliniki, kwavulwa ngomthandazo ke, because ke both families ziyabhiliva emthandazweni. So kwavulwa ngomthandazo, kwathandazwa, kwakhalwa kakhulu ngabantu apho, kwakhalwa kakhulu. So ke kwavulwa ngomthandazo nyhani ke, kwafaniswa ke nyhani abantwana. Hayi, yatsho ke nyhani ifemeli, yamvula isandla, kwavula esomyeni, kwathiwa hayi ngumntanakho lo. Ifanisa lo mntana omtsha ke ngoku. Bafanisa lo ebekwenye ifemeli. Kwathiwa hayi ngumntanakho lo, akho nto sizaphinda siyithethe, ngowakho lo mntana. Khawume, ndifuna ukundibuyisela. Masimyeke lo mntana omtsha. Lo mntana omdala nifumanise uba engowenu, zange afaniswe yena ngelaa xesha wayefika zabona iimpawu zapha ekhaya? Wayefanisiwe. Zabona. Ndandithi xa ndiye ndihamba naye, uba mhlawumbi ndimbelekile, mhlawumbi ndisuka kwenye indawo ndiya kwenye indawo. Kuthiwe, awu, ngokulo sibanibani, ndithi ndingowakhona. Kuthiwe, heyi, ndibona kwa umntana, bayazicacela kaloku abalapha abantwana, bayazicacela. Ndandithi uba ndidibana nomntu ongumama endleleni, athi, yho, namvusa ubhuti, namvusa ubhuti, ubhuti ke ngutatazala. Kodwa yho, namvusa ubhuti, yini umntana afane kangaka nobhuti? Baphulaphuli beCAPS Podcast, kutsho ukuthi i-DNA yasemakhaya inako kodwa nokututsha kancinci. Ufaniswa njani umntana kweli khaya kanti ayingwalapha? Nithi uyafana nyhani, yazi uba bangaphi abakhulisa amalahle ngenxa yoba oodade bawo bethe ngwalapha umntwana. Heyi, inzulu le nto. Uthi kwathiwa uvusa ubhuti umntana kanti ayingwalapha. Kodwa ndivusa uba welele egadini. Kodwa ke ikhona laa nto ithi into yobana umntana ufana apho afaniswa khona. Uba uthe umntana ngowalapho, then ke loo mntana lo uzawufana Uyawufana. apho, yes. Okay, masike siye ke ngosisi wam. Bafaniswa abantwana, zangqinelana iifemeli uba hayi, ngokwenene lo bebecinga uba uvusa utatazala, hayi, akamvusi. Oyena uvusa utatazala ngulo. Kubonwa nezandla uba zezalapha kwaNcoyini, izinto ebezingakhange zibonwe kulo umntwana. Then yathini ke ngoku iprocess emveni koko? Ndifuna side sifike apha ekunikweni kwenu umntana ke ngoku. Nathini emveni koba abazali befanisile? Namuva njani ukubheka forward? Oh okay, bafaniswe ke nyhani abantwana. Kwasetwa ke enye idate, kwathiwa nge-25 kaFebruwari kuzokwenza i-DNA ke ngoku. Sesivumile sonke uba no, i-DNA mayenziwe. Nyhani ke yenziwa ke nyhani i-DNA, zabuya ii-results zabuya nge-7 kaMatshi. Yes, zabuya nge-7 kaMatshi ii-results. Sayozifundelwa nyhani eBoeta Sigcawu. Zabuya zisithi ii-results nyhani abantwana batshintshekile, because kwaye kwaqale kwathestwa mna nalo mntana ebekum, kwabe sekuthestwa mna nomntana lo kwenye ifemeli. So igazi lam labuya lisithi igazi lam nelalo mntana ebekum ezi nyanga Alivumelani. Because bebesebekwinyanga ye-7 ngoku. Yho. Apha apha ngoMatshi. Ngeli xesha Besekwinyanga nenza i-DNA. ye-7, yes, besekwinyanga ye-7. So yathi lo mntana ndihleli naye i-7 months yonke akungomntana wam. Oyena mntana ungowam ngulo uhleli kwelinye ikhaya for iinyanga eziyi-7. Nalo ndihleli naye, I mean, nalo ukwelaa cala akangomama lo ungaphaya, kodwa igazi lomama lungaphayana lingqamana nelalo ukum umntana. That means waye wadepriva ilungelo lokhulisa umntana wakhe for iinyanga eziyi-7. Same applies nalapha kum, nam khange ndilifumane okanye khange ndiyifumane itshansi yokhulisa umntana wam from birth, because ke abantwana aba batshintshana since day one. Umntana wagqibela uhlala kunina ngalaa mini wayehlelwe esifubeni. Uqala kwam uncancisa mna, ndiqale uncancisa umntwana kanti akungowam. Uqala kwam uncancisa. So ke ngoku nyhani ke zaphuma ii-results nyhani. After ziphumile ii-results, ii-families zacela into yobana sicela ke ngoku abantwana bathestwe, because akho mntu wazi isigulo somnye umntu. Sicela bathestwe and aba bantwana bancancile aba. Bancancile, so asibazi uba, asiyazi mhlawumbi uba kungenzeka mna ndiyagula okanye omnye umzali uyagula. Akho mntu wazi istatus somnye umntu. So kwathiwa mabathestwe abantwana. Nyhani ke bathestwa abantwana, zabuya ii-results zisithi abantwana barayithi, abananto. So kwathiwa nge-18 kaMatshi 2025 kuyo-exchangwa ke ngoku abantwana. Umntana obekum uyahamba, ndifumana umntana omtsha. Yho. Nyhani ke Mphulaphuli weCaps Podcast, khawushare, khawulike, khawukhomente, khawubuze umbuzo apha ngezantsi. Sisi wam, before siyotshintsha, ndifuna uke undixelele ngeli xesha nikule process ye-DNA, umjongile lo mntana kuthiwa ngowakho, uyambona lulapha kum aze ngowakho. Ngomjongileyo lo unayo into ethi nyhani ngowakho, unayo into emnqwenelayo eqonda uba nawe uyayibona le nto ithethwayo, okanye lonke eli xesha awukayamkeli yonke le nto? Uziva njani ngalo mzuzu ubonayo ubana yonke into ikhombe ekuthini lo mntana umncancise since day one, lo mntana okuba umthanda, umfota, umposta, umpha amagama, umteketisa, ubona into yobana uba ngoku secicini lokohlukana naye? Xa umjonga lo, ikhona into eyayisithi kuwe, hayi, mhlawumbi nyhani ngowam, mhlawumbi ayingowam, hayi, ayikho yonke le nto, hayi, ikhona? Uziva njani wonke lo mzuzu ubonayo uba uyaphulukana nomntanakho? Okokuqala, ngale mini sibizelwe kwi-meeting yokuqala, bathi xa beyithetha le nto ndave ndabahleka, ndathi no, lo mntana mna ndiqinisekile ngowam. Awomntana womnye umntu lo, ngowam lo mntana. But ke ngoku ngale mini ke ngoku ye-11 ndambona ke ngoku omnye umntwana lo unguyena ongowam ke ngoku. Ndiqala ukumbona. Ndambona nyhani. Ndaphinda still nangalaa mini ndathi hayi, ayingomntwanam lo, ayinguwongo kwa umntanam. Ndabe ndimnyemba ndisithi yhu, lo mntana unje nanje nanje nanje, ayingomntanam lo. Kodwa ngalaa mini ke ngoku yokufaniswa kwabo, laa mini yayicelwe zii-families uba bacela ufanisa abantwana, bathi basothi umntana uyafana. Kwakona ke ngoku ifikayo ke ngoku laa nto, andifuni uphosisa, ndandikhathazekile. Oko ndandikhala ndibashiye abantu besahlele emithingini, ndivele ndiphume, ndimane ndilandelwa bengayazi uba kokwenzeka ntoni, ndivele ndiphume ndibashiye. Andifuni uphosisa, ndandikhathazekile, intliziyo yam yayibuhlungu kakhulu. Kodwa ke andifuni uphosisa, zange ndiyihoye kakhulu le nto ngexesha ibisenzeka, zange ndiyihoye kakhulu because nalaa mini kutshintshwa ngayo abantwana andizange ndikhala, zange ndibe nanto, ngoba ndandisele ndingxamele into yobana mandide ndifumane lo ungowam ngoku umntana. Uxolo kancinci, ngale mini ke ngoku ye-DNA, ndibuyela umva kancinci, ngale mini kufundwa ii-results, nyhani ii-results zibuya zisithi abantwana batshintsheka nyhani. Ndandiqonda uba ingase aba bantwana ke ngoku njengoba ii-results sezibuyile, ingase abantwana batshintshwe ngoku because andifuni uphosisa, i-attitude yam towards laa mntana yaye yatshintsha after ii-results ze-DNA. Lo mntana ubuhleli naye 7 months. Yaye yatshintsha because ndaqonda uba hayi suka hle ngomntanam wethu lo. Yaye yatshintsha, wayethi umntana ehleli phaa ndingamhoyi ndimyeke akhale phaa. Wayede ahoywe ngumyeni because ke yena ke ungumntu onobubele, xa ndifuna uphosisa, ungumntu onobubele. Wayede ahoywe nguye amenzele yonke into, mna ndimyeke ahlale phaa, ndihlale ebhedini mna ndicofe ifowuni yam ndingahoyi mntwana. Yafika i-18, batshintshwa abantwana. Uziva njani ngeli xesha umwezayo? Ingaba wawusele umncamile entliziyweni yakho njengoba ubusowuqalisile ukungamhoyi? Uthando lwaluzayo ubuselunalo? Uziva njani ngalo mzuzu ingu-Ina ethe uthatha lo unikisa ngalo? Nanjengoko bendikhe ndatsho into yobana ndandisendingxamele into yobana lo ungowam afike, nalona ahambe aye kumamakhe. Kodwa andifuni uphosisa, ndithi entliziyweni ndandisele ndimncamile because ngalaa mini babetshintshanisa zandikhale nakancinci, zandikhathazeke nakancinci. Ndaqonda uba okay, no fine, makahambe. But into eyayindenzela ixhala yayizathi uyancanca laa mntana because ebencanca ibele. Uqoba oh indenzela ixhala ke leyo uba uyancanca, so ngapha ezawufika angancanci because lo ebesele engancanci, ube waliyekiswa ibele after kuphume ii-results ze-DNA ezi bebezenzele zona. So waye wayekiswa uncanciso. So ke ngoku ndaqonda uba heyi ndiyamsizela because uzawukhala ebusuku nto nayo yonke loo nto. Kodwa i-feeling yam iye yatshintsha as uba ixesha liye lihamba, ndiye ndirealize uba heyi nyhani umntana akekho ngoku. Uzutsho bendingalali ebusuku, bendingalali ebusuku, ndivuke nje ndibuke ii-pictures zakhe ndivele ndikhale ubusuku bonke ndingalali, to a point that ndade ndaba nento engumthambo kweli cala, ndihlutshwa yintloko almost every day, ndingabi namandla nayo yonke loo nto. So nje andifuni uphosisa shame, ndiye andabi rayithi after umntana sehambile, nothi ngalaa mini wayehamba ngayo okanye ngoku kuye kwenzeka yonke le nto. Ngoku yayisenzeka ndaqale andayihoya, then ke ngoku yaqale ke ngoku uvela ke ngoku okanye uvakala ngeli xesha umntana sengasekho okokwabo. Yes. Khawundithathe undibeke kubusuku bakho bokuqala okanye ke kwezi ntsuku zokuqala noba zezi veki zokuqala nalo mntwana umtsha. Ngeli xesha uvukelwa yile mithambo zezintloko unalo mvandedwa ucinga lowa umntana, ithini i-relationship yakho ke ngoku nalo mntwana uphambi kwakho? Okay, ngosuku lokuqala umntana efika, zangalali tu. Kodwa ke into yokuqala eyenzekayo ke, wathi sisafika nje ekhayeni ke ePort St Johns njengoba sasigodukile, wathi xa ethathwa zathi ngumama omdala wakhe, yes, wathi xa emthatha waxhumaxhuma umntana wavuya. Ngongathi ikhona le nto ayivayo okanye le nto ayibonayo okanye andiyazi, andiyazi uba ndizayibeka kanjani. Kodwa wafika umntana waxhumaxhuma wavuya, kodwa ebusuku zangalale tu. Ubusuku bokuqala. Zangalale tu. Oowani babebetha sihleli sishushuzela umntana, wonke umntu endlini ume ngeenyawo, asimazi uba umntana utheni, uyakhala qha. So ke ngoku lahamba ke nyhani ixesha, ndahlala naye umntana. Kona kona sho andifuni uphosisa, akhange kube lula ukum-accepta, akhange kube lula because okokuqala lo mntana akafani nalo ebelapha kum. Umntana ebekum, oh, ibincuma intombi yam, ancume once ulayite ikhamera, abone ikhamera uyancuma. Nje engumntu nje owonwabileyo nje, but lona ubuthi xa umfotayo okanye umteketisa unzima nje uba ancume, ungumntu onzima. Kodwa ngoku andifuni phosisa shem, uye eba ngcono noko. Xa umteketisayo uyancuma. So nangoku futhi ungumntu zothini, ungumntana ondwebileyo ngoku obonakala, because ukufika kwakhe wayengumntana nje o-reserved, ungasoze umbone edlala okanye esithini. Buhle kuloo ndawo, uhleli kuloo ndawo qha. Sisi wam, le meko iwuchaphazele njani umtshato wakho? To be honest, andingethi iwuchaphazele because ukufika komntana ngalaa 4 ka-Agasti sukobeleka ngayo, akho nto sasiyiqaphele thina. Even umyeni waye-excited qha and akho nto wayeyiqaphele ubana mhlawumbi lo mntana kungenzeka uba akungowam. Akho nto wayeyiqaphele, nanjengoko yayingazange iqatshelwe even efemelini endlini. So yena wayeqinisekile uba umntana ngowakhe. So andingethi uchaphazele, ngezange uchaphazele tu. And naye during the process umyeni waye-supportive kakhulu kakhulu, andifuni phosisa, waye-supportive kakhulu. Okay. Babukeli beCAPS Podcast, zibuhlungu mane ezi ndaba kakhulu, zizinto ezi esinganqweneliyo ukuzibona ekuhlaleni ngoba ziba nayo ii-lasting effects kakhulu, njengoba uMvusise ibalisa into yobana yeyi kwakunzima nokumamkela umntwana ngeli xesha afikayo. Kodwa ke we thank God into yethi umtshato zange uchaphazeleke, and we thank God that zange nendoda ibe nee-doubts xa ibona umntana, ngoba kaloku ezinye izinto zizalwa kwalaa nto ethi xa uqala umjonga umbone ingathi ayingowakho, xa sekuvela into yoba ingowakho nyhani ube sekuvela izinto zongathi umfazi ukrexezile, kanti into iye yaphaa kwaba bantu bangabantu besibhedlele. Sisi wam, ndifuna sikhe sisondele kakhulu apha mhlawumbi efemelini ke ngoku. Ngeli xesha bambonayo ke ngolo mntwana umtsha, ngoba ke ekugqibeleni yazi ezifemelini nangona umntana ezawumane efaniswa kuthiwa wavusa utata zala, wavusa ubani, bakhona abantu abathethayo abathi eyi kodwa ikhona ingxaki apha, but bengazuyizisa kuni ngqo. Ngeli xesha sekuvela uba umntana nyhani ayingowalapha, ifemeli imamkele njani lo mntwana umtsha? Akho nto mhlawumbi izikhe zabhekiswa kuwe okanye akho zi-confirmations ukhe waziva ezithi heyi kodwa ndandibonile ndonqena uthetha? Enyanisweni azange zibekho, kodwa ifemeli yona yayi-supportive kakhulu susela kusuku lokuqala. Babeme nathi, ifemeli yam nefemeli yakomyeni, ikakhulu kakhulu indodakazi. Oh, andifuni uphosisa shame, oko wayesisapota kuba esasisapotana ngoku. Oko wayeme nathi ususela ngalaa mini yokuqala until now. Yena ke yaye yamgulisa ke le nto ke, yayamgulisa, bengene, in fact ungena ephuma esibhedlele because ke indodakazi yam inye ke. So zonke ezi zinto zifikela kuye, zonke ezi zinto zifika zimele yena yedwa because nguye omdala and ezalwa inguye noobhuti bakhe ababini, so iingxaki zoobhuti bakhe zezakhe. Uzithwala So ke kuye. ngoku yaye yam-affectha kakhulu ke yena ke loo nto. Nomamazala yam-affectha kakhulu ke yena, wayengatyi notya, wayengatyi notya, wayevuka ebusuku akhangele iifoto zabantu bakhe kuba efuna ufanisa uba kanti lo mntana ndihleli naye apha ndithi ngowalapha, kanti kuthiwa ngoku ayingowalapha, kanti ndiye ndaqhathwa yintoni. And ke yena ke enye into eye yamkhathaza kakhulu kukuba umntana ufika kwakhe wafikela kuye. Uzowohlukana naye umntana ngeli xesha umntana seneenyanga eziyi-6, ngonathi sesihamba sisiza eMthatha, kodwa umntana okwehleli naye lonke eli xesha and khange aqaphele nto. So I think ngenye into eye yamkhathaza kakhulu ke leyo, uba njani ndihlale nomntana apha ndingamboni. Phambi koba size ekuthini le nto iku-affecthe njani as umama, iku-affecthe njani as umzali womntwana, ndiyafuna ukhe ndiyiqonde into ethi senibatshintshile abantwana ngoku. How do you feel? To be honest, Uziva njani ngoba ngumama ka uthi ngubani umntana Oyama? Owomusa. Owam? Owomusa. Owomusa. Yes. Uziva njani uba ngumama owomusa for the first time after 6 months? After 7 months. After masithi 8 months. 8 months. Yes, 8 months. Uziva Because njani ngoku? ufike How do you feel? Sekuqala inyanga ye-8. Andifuni phosisa shame, kweli xesha ndikulo ngoku ndiyavuya ngokuba umntanam ndiye ndamfumana esaphila eserayithi, because uba mhlawumbi ibingomnye umntu lo ebefumene lo mntana ngewayemlahlile. Ii-cases zoba abantwana balahlwe emgqomeni, umntwana wajulwa kwitreyini, zinintsi. So nje mna ndibulela nje uba usisi lukwelinye ifemeli ebeye wamgcina umntana wamkhulisa, andikhalazi because ndivuyela nje impilo yomntwana kuphela. So sendivuyela nje kwa itshansi yoba mna ndibe ndikhulisa umntana wam after ixesha elingaka engahlelanga nam. And enye into endonwabisa is that ndimfumene esemncinci. Uzawuthi ukubhadla kwakhe abhadle eyazi into yobana naba abazali bam. Nathi simkhulise ngale ndlela besivele siziplene into yobana sifuna umkhulisa ngayo, simfundise ngale ndlela besiplene into yobana sifuna ukumfundisa ngayo. So mna andifuni phosisa shem, ndonwabile ngoku kuba umntanam ekum. Kodwa intliziyo yam ibuhlungu kwelinye icala because ke nalo kwelaa cala ndisamthanda, ngeke ndiyeke ke futhi. Ndisamthanda to a point that simane sincokola nomamakhe, ndimane ndifuna ii-pictures zakhe okanye andithumelele, amane andixelele uba hey hayi ke nantsi ke intombi yakho iyamosha, ayifuni uthini. Yabo, yiloo nto nje. Otherwise andifuni phosisa shem, ndonwabile and ndiyavuya noba ke esandi-updeyitha ngomntana. That means loo nto ithetha ubana mna naye asixabenanga, akho mntu unengxaki ngakomnye because ke sobabini sisengxakini eyi-one. Loo nto ithi ke ngokufuneka sibambisane mna naye, siqhubeke siye phambili, sikhulise abantwana ngendlela efanele uba sibakhulise ngayo. Xa bendiza kubuza nam uba ubudlelwane bakho nalo mama walaa mntwana bunjani ngoku, ndiyavuya nyhani ukuyiva into ethi le nto khange ini-affecte. So niya-updeyithana ngabantwana ngoba ke nyhani lo mntana olapha kuwe ngumntanakhe, nalaa mntana uphaa kuye ngumntanakho, because le nto wayibona first day yena, kodwa ukuyiboneni kwakhe zange abone lo mntana efanele uba makamthathele ubomi okanye enze nantoni embi kuye, kodwa wamgcina kwade kwafika ixesha lobana kube kukho ubana abe udibana nabazali bakhe. Siyayibulela loo nto leyo kakhulu, sisi wam. Apho ukhoyo uba usimamele, inguThixo angakusikelela, akugcinele ubomi bomntwana wakho, akugcinele ubomi bakho nawe, zonke izinto ezintle ingazingakuzingela zikufumane. UThixo inceba yakhe yane phezu kwakho nefemeli yakho. Siyayibulela inkulu le nto niyenzileyo, nangokuba umntwana nimthande nimkhulise ingengowenu, ngoba ke wena wayiqaphela first day yonke le nto, kodwa ngokunjalo intliziyo kaThixo yazinza kuwe. Siyayibulela kakhulu loo nto leyo egameni leKaps Podcast, egameni labantu nje bobonke, ngoba obu buntu bunqabile, yile nto siyizingelayo kwezi ntsuku zanamhlanje. Sisi wam, sesiyaqukumbela ngoku. Umyeni wakho zimphethe njani ezi ndaba? Unjani ngoku? Ndiya-understand uba yena ingathi ubonakalise ukuqina kuyo yonke le meko. Nangeli xesha uqala unigletha laa mntana okuqala ngenxeni into yoba nibuvile uba kukho into engathi ayingowakho, yena he was there inguye omfidayo. But I'm sure inoba ikhona indlela ahambe wahamba waziva ngayo ekuhambeni kwale meko. Ungumntu onjani ngoku yena? Is he someone that is easy to talk to? Akho nto imchaphazele ngayo le nto, ngoba ngeli xesha bendibuza uba nomtshato uchaphazele kanjani, niyakwazi ungaxabani ngento, kungabikho nto itheni, but ufumaniseke ubana there's some emotional disconnection after le nto, okanye there are some emotions that are playing between nina, zezinye izinto that are not spoken. How would you say he is now? Akho ndlela le nto mhlawumbi noba im-affecte ngayo emotionally and otherwise? Okokuqala ebekhe wathatha i-leave emsebenzini because ebengakhophi. That means ke ngoku xa engakhophi akanokwazi uma phambi kwabantwana eyile ndlela eyiyo. Loo nto ithetha uba uzawukhuphela i-anger ebantwaneni, which is wrong ke ngoku. So wadicayida ke ngoku uba uzawuthatha i-leave. Besingabo ke nabantu ebebehamba i-psychologist, ebesidla ke iipilisi zakhe ze-depression ezi ze-6 months. Ebehlile ke nasesiqwini shem, andifuni uphosisa, ebehlile, ubuthi xa umjonga apha uve la mathambo kubi nje. Kodwa ke uye wema nam shem, andifuni uphosisa, uye wema nam wandisapota, esenza sure futhi into yobana ndirayithi, endilwela. Ndingumntu ke mna ongakwazi uthetha, nanjengoba benditshilo into yobana istatement babesibeke kuqala, kodwa wandilwela because mna ndaye ndathula, mna zange ndiphendule nto, ndaye ndathula, kodwa wandilwela. So andifuni uphosisa shem, khange imphathe kakuhle, kodwa ke siyancenga ngoku. Kodwa ke ngoku apha emntaneni u-overprotective kakhulu. De uthi uphatha laa mntana, uyawudibana naye, akasafuni kwanto, akafuni kwanto, akafuni kwa futhi. I remember, ndicela ubalisa nje kancinci, I remember umntana engerayithanga, so simse esibhedlele. Andizotsho ukuba isibhedlele siphi, but akusisongo esi ndandibelekele kuso. So simse esibhedlele. So njengoba simsile esibhedlele, kuthiwe masilinde kancinci. Ndixela uba mna wafika walwa esibhedlele, because uthi into okokubana so niyibona ngathi ayo emergency le yalo mntana. Into umntana wayengaguleli uba mhlawumbi kuthiwa angasweleka okanye angathini, kodwa yena yayingasekuye kuqalwe ngaye, and akasabathembanga abantu abasebenza kwa-health, akabathembanga tu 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 tu. Once adibane nento ezamdibanisa nesibhedlele, uzambona nje i-mood yakhe iyatshintsha, ufika abe ngumntu Izim-affectile leyo. odlongodlongo, yabo. That means i-affectile, although ke engengomntu ke ozothetha okanye atsho ubana imphethe njani le nto, kodwa uzambona through ii-actions uba no, akarayithanga. Okay, enkosi kakhulu sisi wam, siyabulela. Ndirhalela uqonda ke ngoku into yoba uDepartment of Health, in terms of ukulungisa ingqondo yenu, ndivile into yobana uthe nikhe nahamba i-psychologist. Le psychologist ibiyeyenu privately okanye ibiye kaDepartment of Health? Yeyiphi uDepartment of Health indima ayidlalileyo ekunelulekeni ingqondo kwelaa cala, nani ngapha kweli cala lenu? U-health uye wasiprovidela i-psychologist nalapho sizicelile uqala ukwenzeka kwale nto, sesazicela i-psychologist, wasiprovidela zona. Kodwa kuthe after i-18 kaMatshi le yoku-exchange kwabantwana, zange siphinde si-attende psychological sessions. Wabe udepartment uyasishiya kanjalo, sabe ke ngoku thina kweli cala sizihambela ke ngoku ezizezethu ii-psychologists. So udepartment akho nto aye waphinda wasilandelela ngayo. Akayazi nangokuba siqhuba njani nabantwana, akayazi uba abantwana sibaphethe njani, akayazi uba thina ngoku siziva njani. Qha bona into abaye bayisebenzela kukuba makulunge le nto ibimoshakele qha, batsho ke ngoku basishiye. Ima ke, oonesi aba benze sonke sisiphithanyongo baphi? Yintoni abayithethileyo? Baxolisile okanye bave batshona emboneni? Oh, inzima ke eyamanesi. Sithe ngeli xesha sihamba ezi meetings no-health, sacela ke into okokubana sicela amanesi siwaboniswe, because ke ii-families aziwazi amanesi. Amanesi aziwa ndim nosisi lo ndandibeleka naye. Because yayisithi ababebelekiswa, ii-families azazi manesi. So sacela ke into yobana sicela after yonke le nto in fact not seyenzekile, sicela uwabona amanesi akhe azochaza, azo-explain into yobana kwenzeka ntoni, because thina sesiyafambisha nje, like siyaqagela uba inoba kwenzeka into ethile, inoba kwenzeka into ethile, inoba kwenzeka into ethile. Akho nto siqiniseke ngayo uba kwenzeka le nto nyhani. Ngawo abantu abanoyazi uba kwenzeka ntoni. So bathi ke ngoku abantu bakwa-health into yobana hayi, amanesi sizonizisela, kodwa after kugqitywe yonke into, that is kwenziwe i-DNA, ku-exchangwe abantwana. Kodwa zawazisa amanesi, till today asikawaboni amanesi. In fact ii-families azikawaboni amanesi awayesibelekisa ngalaa mini. Amanesi awakaxolisi kunanamhlanje. So amanesi akho nto yakhe ayithetha. Amanesi inoba yaqhubeka enza, aqhubekeka nobomi bawo kuloo ndawo bakuwo, asiyazi uba kwenzeka ntoni ngabo. Kodwa ke thina awekezi kuthi azoxolisa, azotsho uba family siyaxolisa ngale nto sayenzayo, njalo. Wena sisi wam, on your personal capacity, would you say kule meko yonke, understanding very well into yobana isekwi-legal processes, but would you say you are at peace nesibhedlele? Would you say you are at peace with oonesi ngayo yonke le nto bayenzayo, ubaxolele? Hayi, oh Nkosi yam, Thixo andixolele, kodwa ngeke ndibaxolela. Ndifuna uphosisa, ngeke ndibaxolela until bazoxolisa. Into endingayifuniyo yile yoba bathumele abantu. Ii-officials zakwa-health zazitshintshanise abantwana, zazingekho laa mini sasibeleka. Abantu ababesibelekisa ngoonesi. Oko kozothi ke okay, zifamilies siya-understand into yobana senza le nto, sicela nisixolele. Oko koxolo nje qha, because ke asifuni nto enintsi kubo, oko kokuxolisa qha uba siyavuma siyenzile impazamo, sicela uxolo qha. Ayikho enye into esiyifunayo. Kodwa bengekezi mna, hayi, andifuni uphosisa shem, ngeke ndibe nalo uxolo tu. And isibhedlele sona esiya andirhaleli uba kungaze kubekho into ephinda indise phayana, because hayi, siyandigulisa shame, siyandigulisa. Would you say lo mntwana wakho, andithi busithi ayingomntana wakho wokuqala? Yes. Le nto yonke, xa sigqibezela nje, ikhona into ekuaffecte yona in terms of being a parent? Unayo into ethi ungumama owohlukileyo than umama ubunguye before kufike lo mntwana, kwenzeke yonke le nto? Enyanisweni iye yatshintsha shem yona indlela ebendiye okanye endiye ndaparenta ngayo abantwana. Lo wokuqala umntana anothi ndimhoye that much, because ngoku ifocus yam ndifuna ucoverisha iscore kulo, nditsho bengekho ixesha elide. So ke ngoku ixesha elinintsi ndilichitha nalo umntwana, and ke even kwakulo umntana anothi into yobana ndi-100%, because ixesha elininzi you'll find me uba ndiyaposta koWhatsApp, ndiposta lo mntana kwelaa cala, because ke ndise-attached kulaa mntana kakhulu futhi. Uposta lo mntana ufumanise uba ingowakho? Hayi, andifuni uphosisa shame, ndiposta yena kakhulu, because intliziyo yam ayikasuki kuye. Ke ndizive ndimkhumbula sometimes, ndiqonda uba umntana ingase ndimbone, but ke nandlela yoba ndingathi ndimbona ngayo, because ke abekho se-Eastern Cape, so nje nandlela endinothi ndimbona ngayo. So nje yonke le nto iye yandiafektha kwiinto ezininzi. Esikolweni ndiyafunda, ndiyasebenza, ndinebhizinesi, ibhizinesi ndiyiyekile nje clean. Esikolweni ndinee-modules eziyi-2 endizifeyilileyo. Ndizifeyilile ukufeyila oku because bendingakwazi ufowukhasa, andinaxesha lawufunda. Ndithi sendithi ndiyafunda ndingakwazi ufowukhasa. Even umntu othethayo, ingase uba ndimamele umntu othethayo, ndimamele umntu othethayo oyi-one, ndingamameli abantu abanintsi, because ndivele ndibe overwhelmed. Andiyazi uba ndingayibeka kanjani, kodwa andifuni uphosisa shame, yonke le nto indishiye ndingekho rayithi nje kakhulu futhi. Sisi wam, ikhamera yakho nantsiya, ndiyarhalela uba ukhe uyijonge, ukhe ube nomyalezo onowubhekisa kwesi sibhedlele sasePort St Johns, ube nomyalezo onowubhekisa kolu thotho loomama abazalela kwesaa sibhedlele ongenzeka uba bakhulisa abantwana engengobabo. Kuyo yonke laa negligence yenzeka kwesaa sibhedlele, ngowuphi umyalezo onowushiyela bona kwesaa sibhedlele? Oh, okay, mandibulele. Okokuqala ndingathi kuwo nawuphi na umama ke, kuqala koomama oyobeleka, ingase umntu aqaphele kakhulu. Noba uqaphele ke, oh, yenza i-DNA mntasekhaya, yithi uphuma naye esibhedlele wenza i-DNA, because awungeke wazi into yobana nyhani na umntana ngowakho. Kanjengoba nakum kwenzekile, andikhange ndiqaphele into yoba umntana ayingowam until i-DNA yaphruva into yobana umntana ayingowam. So umntu, to avoid into yobana akhulise umntana ongenguye, to avoid uba achithekelwe ngumtshato, makwenziwe i-DNA, because asizazi izinto ezenzeka kwicandelo okanye kumasebe ezempilo kubantu abasibelekisayo. Then imessage yakubantu ababelekisayo, ingase umntu umsebenzi wakhe awenze ngononophelo, ngoba akukho mnandi xa umntu kufuneka ngoku ephelelwe ngumsebenzi wakhe. Akukho mnandi nakum, ngoba sisonka sabantwana bakhe. Loo nto ithi ke ngoku umntu makasebenze ngokuzimisela, azazi ubana uvukele ntoni. Ewe, siya-understanda ke mhlawumbi uba yimisteyiki, kodwa ingase uavoide ii-mistakes ezinje uba zenzeke. And kubantu abasebenzela uhealth, zimameleni ii-patients, ipride mayiphele. Uba umntu uyeza kuzothetha, mphi indlebe, ummamele, uve uba uthini, because kule ikheyisi ngoku enye into eyenze izinto zawesi kukungamanyelwa kwabantu kuphela. Ayikho enye into eyenzekileyo, kukungamameli kuphela. So ingase simamelaneni. Then abatshatileyo ingase kusapotwane. Support is number one, because uba mna ke mhlawumbi bendingakhange ndisapotwe, andazi uba mhlawumbi ke kwenzeke ntoni ngoku. So i-support is everything. So ingase siqhubeke, amanesi nabantu basebenzisane kakuhle ukuze konke kuzohamba kakuhle. Enkosi. Sisi wam, egameni leCAPS Podcast mandithabathe eli thuba ndibulele kuwe kakhulu. It takes a brave woman to stand ezi challenges uye wajongana nazo. And siyambulela uThixo nangobomi bakho uba ube usamile nanamhlanje, kwawukwazi nje ukuthetha ngale meko. Benexhala lobana sawuxakwa ziinyembezi zakho apha. Siyabulela nobungakhange ukhale. Siyambulela uThixo kakhulu. Babukeli beCAPS Podcast, sithabathe eli thuba sinibulele nani ngokubukela. Sinethemba lobani uba inintsi kakhulu into eniyifundileyo apha. Ndiqale nje kwesaa sibhedlele sasePort St Johns. Please, please, please pay attention. And abanesi, ukuba ninako, even nangezaa moto zenu nizibhatalayo, yizani eMthatha nimkhangele lo sisi, nikhangele nomnye, niyoxolisa. And zonke ii-officials zakwarhulumente, fundani ukuzithoba nisebenza ngabantu, ngoba ibuhlungu into yobani bana kwenzeke le nto yabonwa kwango-day one bengakaphumi kwasesibhedlele, kodwa ngenxeni yale nto yohlala abantu benomsindo, bahlala bengafuni ukumamela, bahlala befuna uba ngozwi lakhe bagqibele, umntu waphela ephuma nomntana ongengowakhe. Masifunde umamela, sifunde uzazi uba sisebenza nabantu, siyithandazele into yobani bana sibe nomonde nothando nemvisiswano. Siyayicela ke loo nto leyo. Sithabathe eli thuba futhi sibongoze namadoda aseMzantsi Afrika wonke, abafazi bethu masibathande, sibaxhase kakhulu kwiimeko ezifana nezi, noba kwenzeke imeko ethini. Yes, we cannot run away from other situations, kodwa inkosikazi yakho yithande, uyixhase. Apha kwiCAPS Podcast sinithanda manyhani, futhi sinethemba lokuba uThixo uzawunigcina, anifihle, anikhusele ngegama likaYesu. Bonke ke abantu abachaphazelekayo, health, rhulumente, please yenzani into ngale meko. Masilungiswe sasibhedlele, zijongwe zonke ezi meko ukwenzela uba kungachaphazeleki abantu abanintsi. Egameni leCAPS Podcast siyabulela kakhulu. Enkosi.